Me whai koe i ēnei taputapu, ētahi pukapuka nui, taumaha hoki, he pepa tunu kai, āwhā te rahi, he putiputi, he rau. Kia rite mai! Kei te whakamahi i ngā mahi toi a Cole Tyler Dunshee hei tauira mō tā tātou pērehi putiputi. Whakaritea ngā putiputi me ngā rau ki te pepa. Me waiho āputa i waenganui i ngā putiputi me ngā rau. Whakatakotoria te putiputi, ko te tātā ki runga, ko te mata ki raro. Me mātua maroke ngā putiputi. Uhia ngā putiputi me ngā rau ki tētahi atu wāhanga pepa tunu, ā, kāpia te pukapuka. Kei te pai kia whakakīia ētahi atu wāhanga o te pukapuka ki ngā putiputi ki te hiahia rānei koe. Apohia ētahi pukapuka ki runga i te pukapuka rahi, ā, waiho mō te rua wiki. Ka pau te rua wiki, kua eke te wā ki te āta whakanahanaha i ngā putiputi. Me whai koe i tētahi rākau waipia me ētahi pepa mārō kounga. Whakanahanaha i ngā putiputi ki te pepa mārō. Tirohia ngā mahi a Cole Tyler Dunshee hei whakaaweawe māu me āu mahi. Whakapirihia me te waipea. Kua oti, kua ea, haramai tētahi āhua. He aha ētahi atu hanga ka taea me ō?